Ассаламу алейкум, құрметті менің сүйікті көрермендерім және аса құрметті сүйікті жазылушыларым. Біліп жүрем, жазылыңыздаршы, осылай вы подписаны деп тұру керек сіздерді қазір бейтіп тұрады ма? Подписаться деп тұрады осы видеоның астында, сіз подписаться деген кнопканы бастаңыз, сіз біліп жүремге жазыласыздар. Және де менің басқа да видеоларымда қарап шығыңыздаршы, бауырлар. Өтініш сіздер әрине барлық видеоларды емес, сізге қызықты видеоларды қарап шықсаңыздар, алғысым өте шексіз болады. Мысалы, сізге телефон, Android, Wi-Fi точка доступа қызық болуы мүмкін, немесе компьютерлер туралы қызық болуы мүмкін. Я, болады группа ашамыз, ол группада кімдер покинуть етті, кімдер группадан шығып кетті, білмей қаламыз. Ол үшін амал жоқ, участник ретінде қарайсыздар, яғни жоғары жағында цифра бар. Ал егер группаңыз өскен сайын, ол кім покинуть еткенін шығармайды. Өткенде Telegram әдейі жасап тұр, себебі білесіздер. WhatsApp-та покинул деп шыға береді. Яғни былай айтқанда хлам болып кетеді. Сол хлам, спам болмау үшін сол покинуть дегенді шығармай тұр. Яғни сіз тек қана осы участник арқылы біле аласыздар. Достар, егер сіз Telegram туралы білгіңіз келсе, плейлист деген бар міне плейлист, сол жерде Telegram видео сабақтар деген бар міне, үстіне басамыз. Әзірше 4 сабақ, бірақ бұл қазір көп болады, оннан 5-6-аудан асады, себебі әзірше видео дайындалып жатыр, видео өнделіп жатыр, көбейе береді. Әрине өзіңізге керектілерін қарайсыздар, барлығын қарау міндетті емес.